Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ. Правительство ҫуртӗнче республикӑн аталану ҫул-йӗрне уҫӑмлатрӗҫ. Ачасене Ҫӗнӗ ҫул парни Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен Ҫамрӑксен театрӗнче премьера. Йытӑ этемӗн чӑн тусӗ. Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче ҫӑмламас анчӑксемпе туслашма та, ярӑнма та пулать. Паян правительство ҫуртӗнче республикӑн аталану ҫул-йӗрне экономикӑри 11 уйӑхри лару-тӑрӑва тата социаллӑ пурнӑҫа тишкерсе малтанхи пӗтӗмлетӳсем турӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ. Чӑн малтан промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Кӑрлач, чӳк уйӑхӗсенче производство индексӗ 104 процента ҫитнӗ. Республикӑри хими комплексӗн кӑтартӑвӗсем самай лайӑхланнӑ. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ҫитӗнӗвӗсем те кӑтартуллӑ. Строительство тытӑмӗнче вара ӗҫсем палӑртнинчен кая юлса пыраҫҫӗ. Шупашкарти трактор завочӗн финанс ыйтӑвне йӗркелесе яма пултарнӑ. Халӗ предприятие Ростех корпораци хӑй хӳттине илнӗ. Ҫынсене ӗҫ укҫи парса татнӑ, производство калӑпӑшне малалла ӳстермелли майсем шыраҫҫӗ. Тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпарпа премьер-министр Иван Моторин паллаштарчӗ. Монохуласен аталану фончӗ Канаш хулинчи инфратытӑма ҫӗнетмелли проектсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку йышӑнӑва нумаях пулмасть фондӑн сӑнав канашӗн ларӑвӗнче палӑртнӑ. Инвестици аталану ҫул-йӗрӗ. Ҫитес ҫул республикӑра палӑртнӑ инвестици проекчӗсене ӗҫе кӗртсен 1500 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Канмалли кунсенче Мускавра «Единая Россия» партийӗн 17-мӗш съезчӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне пур регионтан 2500 делегат хутшӑнчӗ, ҫав шутра Чӑваш Ен ушкӑнӗ те. Ҫулталӑка пӗтӗмлетнӗ май малашне хӑш енӗпе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Тӗп тема 2018-мӗш ҫулта Раҫҫей Президенчӗн суйлавне ирттересси тата суйлав программине йышӑнасси. Съездӑн пӗрремӗш кунӗнче партин суйлав программине тишкерсе тухрӗҫ. Ҫак документа Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ертӳлӗхӗ пӗлтӗр ҫирӗплетнӗ. Халӗ вара ҫулталӑкра ӑна еплерех пурнӑҫа кӗртнине тишкерчӗҫ. Партин аслӑ пухӑвӗнче яланхиллех тӗрлӗрен сӳтсе явупа тавлашу лапамӗсем йӗркеленӗ. Социаллӑ политика лапамра, калӑпӑр, ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗне ӳстерес тесе тумалли ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Ҫак площадкӑсенче пурнӑҫа пурнӑҫра сиксе тухакан ыйтусем, пурнӑҫри проблемӑсем, пирӗн ҫынсен пурнӑҫне тата лайӑхрах мӗнле ӳстерес тата лайӑхрах тӑвас ҫак ыйтусене пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак дискуссионный площадкӑсенчи ыйтусемпе татса панӑ ыйтусемпе малалла ҫӗнӗ решенисем пирӗн пурнӑҫа тата ҫирӗпрех, лайӑхрах тума йышӑнаҫҫӗ. Партин тӗп канашӗ ҫитес ҫулхи программа проектне улшӑнусем те кӗртрӗ. Пӗр пек юхӑмпа ӗҫлекенсене пӗрлештернӗ хыҫҫӑн пурӗ 14 тӗп ҫул-йӗр палӑртса хӑварнӑ. Раҫҫей Президенчӗ тӑрӑшнипе ача сачӗсене ҫӗклеме 130 миллиард тенкӗ кайнӑ. Тепӗр 25 миллиард виҫӗ ҫултан кӗҫӗннисене ача пахчине ҫӳреме май туса пама каять. Чӑваш Ен те парти проекчӗсенчен пулӑшу хастар илет. Тавралӑха ытларах тӑвас, шкулсемпе ача сачӗсем хӑпартас ӗҫре федераци пулӑшӑвӗ хальхи вӑхӑтра та килсе тӑрать. Ача-пӑча сиплев ҫурчӗсем те ҫӗнелеҫҫӗ. Съездра иртнӗ пленарлӑ ларура Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тухса калаҫрӗ. «Единая Россия» ытти партисем йышӗнче ӗҫӗсемпе палӑрнӑран малта пырать, терӗ вӑл. Халӑхпа пӗр шухӑшлӑ пулса чылай йывӑрлӑха ҫӗнтерме пултарнӑ. Раҫҫей тулашӗнче те тӗнче шайӗнчи ыйтусене татса пама тӑрӑшнӑ, палӑртрӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Съезда пӗтӗмлетнӗ май делегатсем Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗнче Владимир Путинӑн кандидатурине ырласа уншӑн ӗҫлессе пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Тӗп хула администрацийӗнче Шупашкар уявсене кӗтсе илме хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Уяв кунхине тата ҫӗрле транспорт мӗнле ҫӳрессине уҫӑмлатрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне урамсемпе парксене илемлетнӗ вӑхӑта савӑнӑҫлӑ та интереслӗ ирттермелли мероприятисем хатӗрленӗ. Пӑр лапамӗсем сарнӑ йӗлтӗрпе тата юр тӑрӑх чупакан техникӑпа ярӑнмалли ҫулсем тунӑ. Хулари парксенче ачасене тӑвайккисем тата тӗрлӗ вӑйӑсемпе конкурссем кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Амазони паркра хулари чи пысӑк пӑр лапамӗ уҫӑлать. Ун лаптӑкӗ 6 000 тӑваткал метрпа танлашать. Йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑсем, Ҫӗнӗ ҫул юмахӗсем кашнине илӗртӗҫ. Чи пӗчӗккисене Андриян Николаев ячӗллӗ парк. кӗтет. Кунта паллӑ тренерсем ачасене конькипе ярӑнма вӗрентӗҫ. Унпа пӗрлех тӗрлӗ чӗрчунсемпе паллашма май пулӗ. Кунта Ковчег зоокӗтес пур. Хӗрлӗ тӳрем тӗп мероприятисем ирттермелли вырӑн. Раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Хӗл Мучи хӑйӗн резиденцине килет. Кунта кӑрлачӑн 7-мӗшӗчченех пулать. Ачасене вара 11 сехетрен 21 сехетчен йышӑнать. Каникул вӑхӑтӗнче ачасем валли лагерьсенче сменӑсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑрлачӑн 6-мӗшӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче 4000 ытла ача Ҫӗнӗ ҫулхи тӗп уявра пулса курӗ. 90 ача Мускава, Кремльте иртекен уява кайӗ. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков уйрӑмах ачасен хӑрушсӑрлӑхне тимлӗх уйӑрмалла терӗ. Ҫул ҫине тухнӑ чух техникӑна тӗплӗн тӗрӗслеме хушрӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче халӑх турттаракан транспорт та ытти чухнехинчен ытларах ӗҫлӗ. Юлашки троллейбус депона ҫурҫӗр иртсе 2 сехетре кӗрет. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Арена Гавилян. Чӑваш Республикин Общество палати журналистсен хушшинче пӗрремӗш хут конкурс ирттерчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурӗ тӑватӑ номинацире хакларӗҫ. Мала тухакансен йышӗнче наци телерадиокомпанийӗнче тӑрӑшакансем те йышлӑн пулчӗҫ. Чӑваш Республикин Общество палати пуҫласа ирттернӗ журналистсен конкурсне массӑллӑ информаци хатӗрсенче ӗҫлекенсем 30 ытла заявка ярса панӑ. Гражданла пуҫару номинацире наци телевиденийӗн шеф-редакторӗн Галина Титарчукӑн ӗҫне ҫитекенни пулман. Вӑл ҫутҫанталӑка упракансен, йывӑҫсем лартса тавралӑха илем кӳрекен ҫынсен пуҫаруне телекуравра анлӑ ҫутатнӑ. Пурнӑҫа ырӑ енне улӑштар номинацире те наци телевиденийӗн ӗҫченӗ Татьяна Молокова палӑрнӑ. Общество палатин ӗҫӗ-хӗлне вӑл тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра ҫутатса панӑ. Тӑван радиора ӗҫлекен Анжелика Ивановӑпа наци радиовӗнче тӑрӑшакан Анастасия Акшарова та ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. Общество палатин ертӳҫи Алексей Судленков ҫулталӑкӗпех пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленишӗн журналистсене тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫитес ҫул конкурсра тата та ытларах ӗҫсем пуласса шанатӑп, терӗ вӑл. Хамӑр енчи тата кӳршӗ регионсенчи ал ӗҫӗсемпе аппаланакан ҫамрӑк дизайнерсем Ҫӗнӗ ҫул умӗн черетлӗ фестиваль ирттерчӗҫ. Уявӑн асамлӑхне кура ӑна Юмах тесе ят панӑ. Дизайнерсен фестивалӗ пултаруллӑ ҫамрӑксен ҫулталӑкри ӗҫӗн хӑйне май пӗтӗмлетӗвӗ. Унта ҫулленех Шупашкартан тата кӳршӗллӗ регионсенчен килнӗ ӑстасем пухӑнаҫҫӗ. Кӑнтӑрларан пуҫласа каҫченех кунта тӗрлӗ парнесем выляса илме, сӑрланса илемленсе сӑн ӳкерме, тӑвансем валли Ҫӗнӗ ҫул парни туянма е мастер-классенче мӗн те пулин ӑсталама май пулчӗ. Кунта алӑпа тунӑ ӗҫсем, сӑмахран, ҫыхнӑ япаласем, капӑрлӑхсем, пылак апат-ҫимӗҫ, Ҫӗнӗ ҫул капӑрлӑхӗсем туянма пулчӗ. Уява йӗркелекенсем чӑнах та тӗплӗн хатӗрленнӗ. Пуҫтарӑннисем ӑна ырӑ та хаваслӑ юмахпа танлаштарчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ нумайлӑха асра юлтӑр тетӗр-и? Апла пулсан Шупашкарти Мускав ҫыранне васкӑр. Кунта ҫӑмламас анчӑксемпе туслашма та, ярӑнма та пулать. Ҫак ырӑ кӑмӑл та хитре анчӑксене Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче курма пулать. Курма ҫеҫ мар, вӗсене кӳлнӗ ҫунасем ҫине ларса ярӑнма та май пур. Ҫӗпӗрти хаски ӑратлӑ йытӑсем пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклеме пултараҫҫӗ. Вӗсем тӳсӗмлӗ те. Ултӑ е сакӑр йытта кӳлнӗ ҫунасемпе кунне 160 ҫухрӑма яхӑн парӑнтарма пулать. Алексей Самсонов хаски йытӑсемпе пуҫласа ултӑ ҫул каялла ӗҫлеме тытӑннӑ. Йытӑ кӳлнӗ нартӑна каюр тытса пырать. Ун хушӑвӗсене чи лайӑх пурнӑҫлакан ӑслӑ йытта мала кӑкараҫҫӗ. Ҫуна ҫумӗнчерех вара чи чӑтӑмлисем. Йытӑсем кашни кунах тренировкӑна тухаҫҫӗ, вӗсем валли ятарлӑ тренажер та пур. Тӑват ураллӑ туссен сехетре 30 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа чупма чӑтӑмлӑх ҫитет. Хулара пулса иртекен тӗрлӗ уява хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ ҫул уявне те, хӗллехи кану кунӗсене те илемлетӗҫ ҫӑмламас туссем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ ҫул парни Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленекен ҫамрӑксен театрӗнче премьера. Халӑх халапӗсем тӑрӑх лартнӑ Морозко юмаха аслисем те, ачасем те хапӑл туса пӑхма килеҫҫӗ. Ҫынна ырӑ тӑвакан хӑй те ырӑ куракан тенӗ ваттисем. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ҫамрӑксен театрӗ Николай Коляда драматургӑн Морозко юмахне лартнӑ. Вырӑс халӑх юмахӗнче ӗмӗртен ӗмӗре куҫакан ыйту. Кирек кама та вӗчӗхтерекен, курайман, усал сунакан ҫын нихӑҫан та телейлӗ пулаймасть. Ама ҫури амӑшӗ упӑшкин хӗрне тиркесе пурӑнать, ватӑ ашшӗн хӑй тӗпренчӗкне вӑрмана леҫме тивет. Анчах асамлӑ Морозко тӗрӗслӗхе тӳре кӑларать, сӑпайлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ Настьӑна пулӑшать. Хаяр хӗрарӑм. Анчах та хам ачана юратап Акулинӑна. Ку сцена ҫинче чӑн-чӑн асам халь. Асам, юмах тӗнчи, ҫутӑ та илемлӗ, декораци те илемлӗ, ҫутӑ ҫутӑлать, музыки янраса каять, артистсем тухаҫҫӗ те чӑн-чӑн юмах пуҫланать сцена ҫинче. Юмах пӑхса савӑннӑ хыҫҫӑн чӑрӑш тавра ташлама вӑхӑт. Куракансемшӗн ҫеҫ мар, артистсемшӗн те уяв. Ҫулталӑк каялла Ҫамрӑксен театрӗ Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫуртне куҫнӑ. Тинех тӑван кӗтеслӗ пулнӑ. Кунта вара килте, килте, пӗлетӗр-и, пӑта ҫапма та пултаратпӑр. Хамӑр кружкӑсене те лартса хӑварма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та паллах савӑнӑҫ. Паллах ӗҫлес килет, паллах темскер ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен япаласем тӑвас килет, пурӑнас килет. Ҫӗнӗ костюмсем, юрӑсем, париксем, артистсем ҫӗннисем пур. Кӗҫӗн залта ҫутӑ хатӗрсем тата декорацисем ҫӗнелнӗ. Пысӑкки вара нарӑс уйӑхӗнчен хӑй алӑкӗсене уҫать. Театршӑн ҫулталӑк чӑннипех те тухӑҫлӑ иртнӗ. Ачасем валли театр ҫакӑн пек проект ҫуралнӑ. Ҫав проектра эпир хутшӑнтӑмӑр та пысӑк укҫа-тенкӗ выляса илме пултартӑмӑр. Вӑл 3 миллион та 333 пин. Пирӗншӗн вӑл тем пысӑкӑш укҫа. Ҫав укҫапа эпир кӑҫал кӗҫӗн зал валли ҫутӑ илме пултартӑмӑр. Тата ачасем валли юмах лартрӑмӑр. Ҫамрӑксен театрӗ лартнӑ юмаха хӗллехи кану вӑхӑтӗнче те курма май пур. Ачасемпе пӗрле аслисене те хапӑл кунта. Артистсен ҫӗнӗ ҫулхи ӗмӗт-тӗллевӗ вара питӗ пысӑк. Ҫӗнӗ сезонра ҫӗнӗ ҫуртра премьерӑсем чылай пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.